ucap Isun agama tinggalan satuna isun ucap isun sakti saking pangingal Tuhan lan disampuna ngurifakan yang sukma maring hamba sabab Tuhan angurifi baring agamani dadi mengkatuan sunnah Semua ini kuasa bantuan Amrifakan yaktim agama nyambung disampung ramangkanan oleh wangi kasun tinggal Lualiasun anjuk-juk maring masjid arsa salat maka isun oleh wong lanang sewiji kata